إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الحديث 15. 15-гӀа, 15، 15-гӀа хьадис. КхидӀа хьадуьйцу Абу ХӀурайрата, АллахӀ реза хуьлийла цунна. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Элчано баккъалла а элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀечӀагӀдеш шена хезна хилар а, и бакъ хилар а. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Мила валахь ша, валахь и тешаш, ийман диллина АллахӀах а, иштта эхарта дийнах а, цо олийла диканиг я дӀасоцийла иза, хӀумма ца олуш. Иштта нагахь санна мила валахь и тешаш ша АллахӀах а, эхарта дийнах а, цо лорийра шен лулахо. Массо а чу агӀор кепара. Иштта мила валахь и АллахӀах а, юха а эхартах тешаш а, цо лорийра шен хьаша. ХӀокху хьадисан инзаре боккха чулацам бу, цу кепара шадолу дахар дуй те бохуш санна. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, адаман дахарехь уггар оьшуш долу кхо хӀума, уггар оьшучу долчарна юкъахь кхо хӀума. ХӀунда аьлча стаг даиман ву цхьа наггахь воцург къамел деш. Дуьнен чохь цхьа наггахь воцург хабар дуьйцуш ву. КӀезиг бу вайна дуьнен чохь хабар дийца ца хууш болу нах. Амма дукха болу нах хабар дуьйцуш бу. Цундела и хабаро цунна тӀера дӀадолуш ду питана я диканиг. Масала, Дала ма-аллара: «ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار». Ткъа амма цхьа боьха дош, боху Дала, иза боьха стом бу, ша кхиъна болу латтана тӀехь. Масала, къаьхьа хуьлий хӀума, къаьхьа, чам боцуш, яа ца луш, я цхьа шога. И хӀума яа, муьлхха хӀума яа ца ло, я чӀогӀа кӀо ялахь яа ца ло хӀума. И дош а цундела иштта дика хила дезаш ду. Ӏамал а да хӀора шина дийнахь а кӀиран чохь долу хьалайолуш ю. Дика Ӏамал АллахӀ Дала хьаоьцу, вон Ӏамал ца оьцу. Цундела Дала кхечанхьа муха боху йо и аят дӀадаьлча: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ша чӀагӀо боху Дала олуш долчу дашаца дуьнен чохь а, иштта эхартахь а. И хӀун дош ду и хьуна аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ ду и боху. Цо гойту аьлча, стаг даиман диканиг олуш хила веза, гуттар а диканиг иза ла илахӀа иллаллахӀ ду, вуьшта кхидӀа долу дош а. Аьлча бусалба стаг тӀаккха даиман диканиг олуш, диканиг хьоьхуш хила веза. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диканиг олийла я Ӏад Ӏайла. Цундела дац шарӀехь мегаш а, «ولا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره», боху Дала. Нагахь санна уьш ша цхьа вон хӀума дуьйцуш балахь а, хьо цаьрца хиъ ма Ӏайла, цара кхин хӀума дийццалц, аьлча дика хӀума. Иштта кхечанхьа боху Дала: «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Шайга цхьа жехӀил наха къамел дан буьйлабелча, хьашт доцург, я дуьненан хӀуманна пайда боцуш долу къамел дийца буьйлабелча, уьш дӀабоьлху боху. Аьлча царна юкъа гӀоьртий, цаьрца эрна къамел ца до цара. И шадолу хӀумано хӀун гойту аьлча, эрна къамел, цуьнах бала пайда ца хилар, амма зе хуьлу. Дала цундела чӀогӀа хоуьйтуш боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Аша цхьаллиг цхьа дош ма ца олу, шуна тӀехӀоьттина шиъ малик долуш я бен. ТӀехӀоьттина, ракъибун, тӀехӀоьттина Ӏаш ду иза, ахь хӀун олу хьожуш. Ахь аьлла долу хӀора дош дӀаяздеш долуш. ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Ахь аьлла долу дош дӀаяздо цо. Хаза далахь хаза долуш, ирча далахь ирча долуш, боьха далахь боьха долуш. Доцца аьлча, ахь аьлла долу массо а дош дӀаяздина ду цо. Хьуна уьш дицделла хила там бу, ца дицделла хила там бу. Хьайн дахарехь 10 шо, 20 шо хьалха аьлла долу дешнаш хьуна дицделла хила там бу, амма хьан тептар тӀехь уьш дӀаяздина ма ду. И дешнаш я дика дешнаш хилла, хьуна эхарт дийнахь ялсаманехь хьо дарже хьала а ваьлла, хьо юьхькӀай хир ву, хьажал, ма дика къамел дина ахь. Ма дика стаг хилла, ма оьзда стаг хилла хьо аьлла, хьо нахала вер ву, иза дика стаг хилла. Я делахь ма боьха мотт болуш хилла хьо аьлла, и юьхьӀаьржа хӀуттур ву. «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا», боху Дала. «وقال إنني من المسلمين». Мила ву шел хаза, шел товш, шел бегӀийла, шел дика, Деле кхойкхуш волуш къамел деш волчул а. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба стаг даиман дикане кхойкхуш, диканиг хьоьхуш, иштта хила везаш ву иза. Барте кхойкхуш. Вон хӀумаш дийца мегар дац цо. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла вац я оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш, неӀалташ кхайкхош, тӀаккха кхерамаш туьйсуш, ас хьуна хӀинца хӀара дийр дай, ас хьо хӀинца охьакхаггор вай, я хьо и яй, и хӀумаш баьхна дац цо. Ткъа ша волушехь массарел майра. Ша волушехь массарел онда. Амма и хӀунда ца баьхна аьлча, и эца бето, эца матто стеган сий дайа. Сий дойу цо. Цундела цул совна эца матто дӀадоладо нана доккху питана. Цундела диканиг хӀун ду? Стегегахь диканиг олахь. Дела, хӀара дика ду цуьнгахь, хӀара иштта ду цуьнгахь, бегӀийла стаг ву, я Ӏад Ӏа хьо. Амма вон ахьа ца вуьйцу. ЦӀа дала ахьа цуьнах лаьцна дийцина долу вон, баккъал хьуна дӀаяздеш ду. ХӀинца ахь цхьа ма дийцалахь доцучуьнга, олий гӀаррана къамел дийр ду ахь. Доцучунах лаьцна. И кхана хьуна дуьнен чохь гучу ма валийта, хӀокхо ца дийций, хӀокхо къайладаьхьий ахь шега дийцинарг. Кхана и Дала мел кхоьллина долу халкъа, цунна хьалха хьадуьйцур ду ахь и цуьнга дийцинарг. Цунна хьалха хьадуьйцур ду ахь и цуьнга дийцинарг. Хьан гучудер долуш ду и шадерг. Цундела эца дашо кхечанхьа аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стаго цхьа дош эр ма ду, ша олуш долу дашан бала а боцуш, амма и дош бахьанехь и стаг жоьжахати чу воьдуш. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду тӀаккха. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, оццул чӀогӀа даздина боху иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «من كان يؤمن بالله». Мила валахь ша тешаш АллахӀах. Аьлча, хӀай стаг, хӀай, ахь хьо бусалба ву бахий? Ахь хьо АллахӀах тешаш бахий? Хьо АллахӀах тешаш валахь, эхартах тешаш ву боху ахь, аьлча цу АллахӀа хьайна бекхам бийр бу аьлла. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Хьайна и тептар хьалур ду аьлла тешаш вуй хьо? Жима, доккха массо а хӀума шена тӀе дӀаяздина долу. Тешаш ву, тӀаккха диканиг бен ма ала. ХӀунда аьлча ахь мел олуш долу дош цу тӀе дӀаяздеш ду. ХӀора дашах барт а хоттур волуш, ахь и дош хӀунда элира? Ахь и дош стенна элира? Ахь бохург хӀун дара? ХӀара дош бахьана хьуна къа дона, хӀара дош бахьана хьуна мела бона, хӀара дош бахьана хьуна къа дона, хӀара дош бахьана хьуна мела бона бохуша, дӀахӀоттийна долу и терза дарий ши кад болуш долу. Эцу терзан тӀе кхуьссур долуш ду хьан и къинош, мелаш, хӀара алар къа ду, хӀара алар мела бу, къа ду, мела бу, къа ду. ТӀаккха цигахь муьлхарг хӀун алсам далале хьаьжжина декъала хуьлу я дакъаза волу. Жоьжахате воьду хьо я ялсамане воьду хьо. Иза цундела боху, واليوم الآخر, эхарт дийнахь тешаш валахь. Аьлча нагахь санна хьо эхарт дийнахь тешаш валахь, и хьо ца тешча хир долуш ду. Амма хӀетте а хьо эхарт дийнахь тешаш валахь, ХӀинца айхьа деш долу къамелах хьайгара жоп доьхур ду аьлла, диканиг бен ма олийла ахь. Нагахь санна хьан дацахь диканиг ала а хӀумма а ца бахь, فليصمت أو ليصمت, дӀасоцийла иза. ХӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏайла хьо. Цундела, من رأى منكم المنكر فليغيره بيده. Мила валахь а, цунна цхьа вон гича, цо и хуьйцийла шен куьйгаца. فإن لم يستطع فبلسانه. Аьтто бацахь куьйгаца, цо ницкъ бац цуьнан. ХӀай нах, хӀай, совца аьлла, хьехар дина, хьехам бина, шен цхьа говзанчалла цу чу теттина, шен къамелаца сацавойла. Аьлча диканиг олийла. Хьо лата лаахь чу тоха, дӀатоха бохуш къамел ма дойла. Диканиг олу. Изий дацахь а дагца ма доьзийла хьуна иза. Амма вон хӀумаш ма олийла ахь цуьнан. Юха вола ма лойла хьо, и бакъ варий, хӀара харц варий, цо и динера, вукхо важа динера бохуш кхечанхьа ма дийца. Цуьнах и сийсош бен ца хуьлу и хӀума. Цхьаьнгара цхьаъ даьлча, и дийца ма дийца. Эца ахь дуьйцуш долу хӀумано питана до. Хьо эцара баккха, хьажахь баккха, иза баккха бохуш стаг вуьйцу. Ша вуьйцу ца вуьйцу ца хууш стаг вуьйцу, ша до ца до ца хууш стагана зулам до. И бохуш верг хьо хуьлу, и бохуш верг Дори хуьлу, и бохуш верг хӀара а, важа а хуьлу, тӀаккха шу виъ ву, шу виъна тӀе кхин 10, кхин 40 кхета, 40-на тӀе кхин 400 кхета. ТӀаккха хьо царах цхьаъ ву и дуьйцуш верг. Наха дуьйцу олий, хьайна тӀе дӀа а доккхий, нахана тӀе тотта, амма наха дуьйцу, амма царах цу нахах цхьаъ хьо ву, декъашхо. Хьоьгара жоп доьхур долуш эхарт дийнахь. Ахьа а ца дийцинехьара, доцо а ца дийцинехьара, масала, и хир дацара. И деш долу къамело нахана юккъахь зулам до, хьагӀ тосу, цабезам тосу, ямартло хуьлуьйту. И деш долу къамело я пайда бо. Хаза дашо дуккха хӀума дӀанисдо. КъинтӀера вала аларо, я ла илаха иллаллах аларо къинош дӀадоху, барт бо. Дукха хӀума до иза, хаза дашо. Иза хаза дашо бусалбачу нахана юкъахь болу тӀом дӀабоккху. Ирча дашо бусалбачу нахана юкъахь тӀом боккху. И дашо деш инзаре дукха хӀума ду. И дош я яьлла йолу цӀе дӀайойуш хи санна а хуьлу, и дош я цӀе латош цӀе санна а хуьлу, хӀума ягош я цӀе санна а хуьлу. И дашо я дарба до, я зе до. Иштта чӀогӀа ирча хӀума ду, чӀогӀа хӀума ду цу дашаца дерг. Эцу дашо хьо дуьненах воккху, эхартах воккхуш хуьлу. Эцу дашо дуьне, эхарт хьуна луш хуьлу, и бахьана долуш. Эцу дашо деш чӀогӀа дукха хӀума ду. Ахьа аьлла долу цхьа дош бахьана долуш, я дуьненах, эхартах вала йиш йолуш ву хьо. Ахьа аьлла долу цхьа дош бахьана долуш, дуьне, эхарт хила йиш йолуш ву хьо. Оццул чӀогӀа маьӀна ду и дош ша алар, аьлчи нийсаниг алар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа боху иза. Мила валахь а, ша тешаш верг Аллахах а, юха цо шега барт хоттур бу аьлла эхарт дийнах а, цо олийла диканиг. Диканиг дац и ала, я къамел дан ца хаьий хьуна массанехула? أو ليصمت, дӀасоцийла. ХӀумма а ца дуьйцуш, Ӏад Ӏело. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Иштта мила валахь а, ша Аллахах тешаш, юха эхартах тешаш, цо шен лулахо лорийра. И лулахо чӀогӀа коьрта хӀума ду. Иза Къуръан чохь Дала чӀогӀа дуьйцуш ду. والجار بالجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. И лулахо чӀогӀа вуьйцуш ву Дала. И лулахочуьнца дика хилар, тешаме хилар. Эцу кеппара лулахочуьнца зина дар, иза шозза къа ду. Кхечуьнца зина дичул а лулахочуьнца зина дар шозза къа ду. ХӀунда тешаме ца хилла иза шен лулахочунна. Тешаме ца хилла иза шен лулахочунна. Цундела зина дарна цхьа къа хуьлу цунна, лулахочунна тешаме ца хиларна кхин цхьа къа хуьлу цунна. Муха и шен лулахо сацо везаш вара иза, И лулахо ларво езаш вара иза. Ткъа цо лулахочун сий лардан дезаш вара иза. Амма цо вахана муха цуьнан сий тӀе а кхевдина, цуьнан сий охьадаьккхина цо. Цхьаллиг цхьаьна и хуур дацахь а, хӀинца цо динарг, масала. Амма и цуьнан сий тӀе кхевдиний АллахӀна хууш ду, цундела лулахочун зина дар шозза къа ду. И лулахо, цундела, ФирӀавнан хилла йолу зуда, Ӏалайхассалам, лечу хенахь цо муха аьлла: «رب ابن لي بيتا عندك في الجنة». ХӀай шен Дала, хӀай шен Дела, хьайн лулахь, хьайн гергахь шена хӀусам йойлахь ялсамани чохь, аьлла цо. Цигахь аятан тафсирехь Ӏеламнаха боху, ялсаманехь цӀа харжаре хьалха лулахо хаьржира цо. Ялсаманехь цӀа харжале хьалха лулахо хаьржира цо. Аьлча и лулахо харжар чӀогӀа коьрта хӀума хилар эцу аят чохь гайта Дала. Эцу аят чохь гайта Дала. Цундела ша цхьа хӀусам хоржучу хенахь, дуьххьара лулахо мила ву хьажа веза, шен ницкъ ма-ббу. И лулахо дика хилийта хьажа веза. Лулахочун хьакъ ду, ахь шена гӀо дан, шена оьшург ахь яла, цунна хьо тешаме хила, цунна хьо дӀахӀотта, накъост хила, хьакъ ду цуьнан. Хьан бакъо яц цо цуьнан хьоьга цхьа хӀума яхка цунна ца яла, цунна цхьа тӀе бала биъча цунна дика ца ала, цунна хьехар ца дан хьан бакъо яц иза. Иза цуьнан хьакъ ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху: «فليكرم جاره». Цо шен лулахо лорийра боху. Лорийра бохург муьлхха хӀума лулахо лоруш долу. Иза цо шен лулахочунна дан дезаш ду тӀаккха. Муьлхха хӀума лулахо ца лоруш долу хӀума хьан къомехь, хьан гӀиллакхехь, иза Ӏаддита дезаш ду цо. Муьлхха хӀума лулахо хӀара хӀума дича лоруш воцуш долу, лоруш долу хӀума дуй хьан Ӏадатехь, иза ахь Ӏаддита дезаш ду. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فليكرم جاره», цо лорийра шен лулахо боху. Нагахь санна шу Ӏадатехь шарӀан дуьхьал доцуш муьлхха цхьа хӀума далахь, хӀара хӀума дича и лулахо лоруш воцуш долу, цо и хӀума ма дойла. Хийла нах хуьлу лулахочуьнца шу къуьйсуш, хӀара диттан га сехьадаьллий, дехьадаьллий, хӀара беро хӀара диний, важа диний. Дехьа-сехьа долу беро хӀуъу до. Лачкъайо олий боьлху, шайн баьллаш йолуш я, масала, церан баьллаш. Берийн гӀиллакх ду иза. Уьш езаш дац иза, церан шайн иштта, и шайн ницкъ царна бахьа безаш хӀума ду церан. ТӀаккха шу бераш хӀара диний, Ӏалалай бо гӀовгӀа йоккхуш дукха хуьлу лулахоша бераш тоху. Тоха зӀената хӀума а тоьхна, шен беран дӀа ца дерзош. Суна баккъал дуккха даккхий хила довнаш девзу, и лулахочо лулахочун хьакъ дӀа а ца делла, стаг вер тӀе кхаччалц. Суна девзаш ду и довш, девзаш. Вер тӀе кхаччалц байъина цара. Шу тӀохула, сехьадаьлла долу га тӀохула, беро цхьаъ динера аьлла. Беро хӀуъу до, балла лачкъайо, Ӏаж лачкъабо, шайн уьйтӀахь боллушехь, шайн бешахь боллушехь. И нениг хазахетар, и берийн хӀума ду иза. Амма цу тӀехула шу беро хӀара динера, Ӏалалай аьлла, лулахочо волчу вен цуьнга багетта оьшуш хӀума дац иза. Жима волуш ахьа а лелийна иза. Хьайчо а леладо иза. Хьайниг кхечеран безаш доьду, хьуна кхиниг безаш догӀу, иштта ду и дуьненан хӀума. И ла деза, и лара деза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа коьрта гойтуш хӀума ду хӀара хӀокху хьадисехь. ХӀара хьадис ша сахьихь долуш, бакъ долуш ду, Бухарис, Муслим шиммо далийна. АллахӀ Дала къинхетам бойла цаьршиннах. Цундела цо и шен лулахо лорийра боху. Цо хӀун гойту? Муьлхха хӀума лулахо лоруш долу, и хӀума да деза цо. Муьлхха хӀума лулахо и хӀума дича лоруш воцуш долу хӀума Ӏаддита деза цо. Хьо иштта мел ву, хьо омра кхочушдеш ву АллахӀан сийлахь волчу. Хьо омра кхочушдеш ву Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьо муьтӀахь АллахӀна а ву, юха цуьнан пайхамарна а ву. Цу кепара ахь хьо ийман диллина хуьлу. Дала хьуна лулахо дика вийр ву, хьуна и кӀад вийр ву. И лулахо хьайн харц валахь, Делан дуьхьа хьо Ӏад Ӏа, цуьнан хьакъ дӀалуш. И бахьана долуш Дала хьуна иза кӀад вийр ву. Тахана ца вахь кхана, кхушара ца вахь юхашара. Цундела Делан дуьхьа Ӏад Ӏа хьо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Иштта мила валахь, ша тешаш АллахӀах а, йо эхарт дийнах а, цо шен хьаша лорийра боху. Иза иштта чӀогӀа коьрта хӀума ду. Хьаша иза, цуьнан хьакъ ду шен а, кхаа дийнахь, буса а лара везаш хилар. Иза цуьнан хьакъ ду. Нагахь санна хьуна тӀе цхьа стаг воьжнехь, со хьо волчу хьошалгӀа веана аьлла. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, хьуна тӀедоьжна важиб ду кхаа дийнахь, буса а иза ларван везаш хилар. Мотт билла безахь цунна, тхов бала безахь цунна, дийнахь кхузза шайн Ӏадатехь, шайн Ӏурфехь яам яла езахь цунна. Нагахь санна хьо волчу хьаша виънехь, боху Ӏеламчу наха, цуьнан хьакъ дӀа ца делла-кх ахь, дӀавижа меттиг а ца биллехь, яам а ца еллехь, чу а ца витахь, масала. Цо хьо кхеле веллехь, цигахь къедо кхаа дийнахь, буса буьйса йоккхуш йолу мах мел бу хьажа, и мах тӀебожор бу хьуна, цу кхаа дийнахь, буьйсанна ахь цунна яла езаш йолу яаман мах мел бу хьажа, и мах тӀебожор бу хьуна. Аьлча иза цуьнан хьакъ ду, хьоьгара хьадаккха йиш йолуш шарӀехь. Со и волчу виънера, цо сан хьакъ хьа ца делира, со хьешан олий, бакъала вийна хуьлий и волчу. ТӀаккха иза цуьнан хьакъ хьадоккхур ду къедо. Амма хьаша мила ву? Хьешан шен бехкамаш бу. Мила-милли чу виънарг лоруш вац, уьш шарӀехь хьакъ хьадаккха йиш йолуш хьаша. Хьаша иза мила ву боху, цкъа делахь иза генара веана хила везаш ву. ШозлагӀа делахь, хьо волче вогӀу аьлла веана хила везаш ву иза. Масала, иза генара веана, амма шен цхьа гӀуллакхана кхузахь. ХӀан, сан хьенех ма вара хӀокхахь доттагӀа, хӀара волчу чу кхетий со аьлла веаний, и вац и вуьйцуш верг. Иза до ша волчуьра ара волушехь, хьо волчу ван нийят долуш генара веана волуш верг ву и хьаша. Делахь важа лара везаш вац, ара кхосса веза бохург дац вай иза, хьакъ хьадеха йиш йолуш верг вуьйцу вай. Иштта-м ша волчу чу веанарг гӀиллакхехь ша верг а ву хила везаш. «إنك لعلى خلق عظيم», боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла хьо ву доккхачу гӀиллакхехь. Цундела ша волчу стаг веача-м шен кхача охьабилла беза цо, шен йолу яа, мала, велавелла, векхавелла, оьгӀаз вахана а воцуш, хьажа и шад хӀоттийна а воцуш. Доггах веза а везаш, тӀелаца веза цо иза Делан дуьхьа. Цо цуьнан хьакъ дӀа мел ло, цо цунна яа мел ло, цунна и дика мел хуьлу, цо шена и меттахь йоккхуш инзаре йоккха ял йо. ХӀунда аьлча иза АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, субхьанаху ва таӀала, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хуьлуш ву иза. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Шен чу, ша волчу чу веана волу стагана, цунна шен ерг ялар, цунна велавалар, цунна томехь долу хӀума дийцар, цунна Ӏиттарш ца яр, цуьнгара бехкаш ца бахар, шена цуьнгара цхьа ца товш хӀума далахь, и доцуш санна хилар, шарӀан дуьхьал хӀума ца хилчахьана цуьнгахь дерг. Иштта хила везаш ву хьешаца. Цу кепара цуьнан хьакъ дӀалур ду ахь. Ша иштта аьлла а ду хьан лулахочух: «Ийман диллина ма вац ша вуьзна а волуш, шен лулахо меца а волуш дӀавизнарг», аьлла. Аьлча вуьззина ийман диллина вац. Муслиман хир вуй, муъмин хир вац. ХӀунда аьлча цуьнан дог лаза дезара шен меца волчу лулахочух. Къаьсттина шозза къа хир ду иза, нагахь санна и лулахо гергара валахь. Нагахь санна и стаг гергара валахь, лулахо цигахь ши хьакъ тӀедужуш ду шуна. Шен гергара хиларна гергарло лардан дезар ду цо цигахь, лулахо хилар лулахочун хьакъ лардан дезар ду. Эцу кепара гергарчуьнан хьакъ шиъ хир ду. ХӀара инзаре доккха чулацам болуш ду шуна хӀара хьадис. Цундела ша баккъал Делах тешаш валахь, эхартах тешаш валахь, цо бакъдерг олийла, диканиг олийла, я Ӏад Ӏайла иза, иштта шен лулахо цо лорийра, иштта шен хьаша цо лорийра. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.